podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso i bodlediad diweddaraf podlediad Rygbi Cymru. Dw i Carwyn Harris, fel yr arfer, mae Iestyn Thomas 'da fi. Iestyn, shwd wyt ti? Yeah, really good, diolch. Well, penwythnos, well, wythnos dda yn y prifysgol, ond yeah, edrych ymlaen am y pod heno. Ie, yeah, ti wedi symud ymlaen o sgwennu i gymryd luniau, ti? Ie, yeah, cwpl o luniau dros y wythnos diwetha. O'n i'n ngofio fod y tîm cyntaf di USW yn chwarae yn Heol Sardis, so o'n i'n ngofio yna. So ni ar gêm pêl-droed di Mercher cymryd cwpl o lluniau am bach o waith. Ond ie, yeah, wythnos diddorol. Ie, yeah, a cyn i ni symud ymlaen, dylwn fi gweud helo i Josh Phillips, sef, wel, cefnwr neu maswr Pontypridd. Ti'n ware fel cefnwr ar y foment, yn ti? Ond ti wedi ware, ti wedi ware, wel, pob gêm eleni mor belled, sgori mwy na 100 o bwyntiau. Dwi'n cael blwyddyn dda iawn i Bontypridd, yn ti, Josh, a croeso i'r pod. Ie, yeah, shwmae, diolch yn cael fi. Yeah, os ti'n gallu cofio bod fi maswr, ie, yeah, a just eisiau, a wedyn fi gallu cyfro 15 hefyd, ond ie, yeah, maswr yw safle fi. Ie, yeah, fi'n joio fy amser gyda Ponty nawr ar hyn o bryd. Ie, yeah, sawl gwaith mae Iestyn di boddran ti 'da cyfweliad ar ôl y gêm neu rhyw lun? No, chwarae teg i fe, mae dim ond i bod fel unwaith neu ddwywaith, so na, mae'n all good. Dim issues. O'n i moyn cael ti mlaen i drafod yr Indigo Prem a siwr mae hwnna wedi mynd mor belled, ond mae'n yma'n dechrau 'da nos Fercher, noson brysur i ti, o ti'n rhan o'r, wel, yfe'r coaching staff o ti'n rhan o, neu oherwydd yr alumni ife, fel bai ti dod nôl? Ie, yeah, so swydd fi, so dwi'n gweithio fel WRU apprentice, a basically ni'n neud y ball team a so mae dau person yn cael ei pigo i cymryd y ddau tîm i changing rooms. Dweud wrthyn nhw pryd i dod allan, so nes i wneud y gêm Dewi Shield rhwng Mynydd Mawr ac Pen y Bont. So es i am Mynydd Mawr i'r changing rooms a nes i dweud nhw pryd dod allan, pryd i mynd ar y cae, pryd i dod bant o'r cae, a pryd i mynd nôl allan ar y cae. Awfully stressful, ond yeah, nes i troi fe, dim issues. A wedyn o'n i ball boy trwy'r dydd, a wedyn cafon ni y siawns i gwylio'r hen ysgol. Glan Taf, siomedig, really, really siomedig gyda'r result. Ond ie, yeah, mae'n learning curve i'r holl bechgyn a'r staff sy'n hyfforddi nhw. Ond ie, yeah, bydd y boys yn symud ymlaen a gobeithio dysgu o'r mistakes nhw. Ie, yeah, no, pryd o'n i yn Glan Taf rhyw 10 mlynedd yn ôl, which is embarrassing i weud i ddechrau da, oedd Glan Taf yn mynd i'r final yn eitha aml, ond nawr wrth gwrs lefel yn uwch da'r lefel academy. Tro cyntaf fe yw yn y final, fi'n gywir i weud hwnna? Ie. Dwi'n meddwl ni wedi dod yn agos 'da fel pan es i Glan Taf. So, y ffordd wnaeth y league gweithio, pe bynnag oedd yn dod yn ail, yn gyntaf neu'n ail, byd nhw'n chwarae yn y ffeinal, a daethon ni'n trydydd, collon ni, like, collon ni allan o fel pwynt tu ôl Sir Gâr, so really, really gutting, ond ie, yeah, oedd gyda nhw siawns really, really dda blwyddyn yma, just yn really, really siomedig bod nhw ddim yn gallu bod yr ysgol cyntaf i ennill y Schools and Colleges League, ond ie, yeah, fel dwedais i, byd nhw'n dysgu o mistakes nhw a symud ymlaen o fan hyn. Ie, yeah, gêm agos iawn oedd Glan Taf yn ennill tan cerdyn coch a wedyn chwarae'r weddill y gêm 'da pedwar dyn, 14, 14 dyn, sorry, wel, dyn bach bechgyn nhw i fod yn deg, a mae fe'n even fwy anodd pryd mae'n na. Siwr oedd yr ymateb ar ôl y gêm, o ti wedi trafod i Llywarch a bois fel yna, y coaching staff? Ie, yeah, nes i adael y boys i fod, just gael nhw, cael amser i hun yn nhw, ond nes i siarad gyda'r athrawon, fel Kerry Morris, Aled Ward, Rhydian Garner a Llywarch. A nhw jyst yn siomedig. Dwi'n meddwl, o'n nhw'n gwybod bod, wel, unwaith oedd y cardyn coch allan, o'n nhw'n gwybod, ie, yeah, ni'n mynd i really struglo. Ac dwi'n meddwl yn y 60 munud, ar ôl 60 munud wedi fynd, dwi'n meddwl cafon nhw cardyn felyn arall yn 15 erbyn 13 erbyn hynny, so ie, yeah, nhw'n Chwarae teg i nhw, nhw'n sticio ato fe the best they could, but yeah, just Llanymddyfri, chwarae teg i nhw, tîm dda, structured, a really well structured, a chwarae teg, oedd mas nhw yn really influential hefyd. A yeah, just, Cool, sa'n cofio'r cyfenw e, ond yr un enw fi, Carwyn, so yeah, there's a claim to fit. Yeah, ti'n enwi Rodri Garner, oedd e just, oedd e'n, na, oedd e'n na am spell, boot boys, oedd e wastad yn gweud i ni, cyn ddod mas. Anyway, nes i weud fyna, o ti wedi mynd i Lantaf, ond nid o Gaerdydd i ti'n wreiddiol i ti? Na, so fi'n boi sydd wedi dod o Rhondda. Es i troi Rhondda Schools a wedyn nes i wneud y penderfyniad i mynd i Glan Taf am y chweched dosbarth ar ben hun fi. Yeah, wel, cwestiwn eitha loaded question fe bai, ond pam? So fel arfer, pan mae'r boys, so fel dwedes i, dechreuais i gyda Rhondda, enillon ni y Dewis Shield, a jyst i ddweud fod does dim tîm o Rhondda wedi ennill ers hynny 2017. A wedyn, aeth cwpl o ni ymlaen i chwarae am Blue 16s North. A wedyn fel arfer, mae llawer o boys yn cael y cyfle i mynd i Coleg y Cymoedd, lle mae yna program rygbi gwych yna. Ond o'n i really eisiau gwneud lefel A mewn Cymraeg. So gyda fi tri opsiwn. Naill ai Coleg y Cymoedd, ond wrth gwrs angen dysgu popeth mewn Saesneg. Aros yn yr ysgol yn y Cymer neu mynd i Glan Taf, a pan es i lawr i Glan Taf, oedd Rhys Patchell yna i siarad gyda fi a dweud fel, os ti eisiau unrhyw help, byddai yma i helpu ti. Mae'n great ysgol, ti'n edrych ar y results, lefel A nhw, a TGAU nhw, ma nhw'n gwych a yeah, dyna pam, so nes i dal tren pob dydd i mynd lawr yna hefyd, so oedd hwnna'n real struggle, ond oedd yn free train pass, so you can't complain, but yeah, so es i na am 2 blynedd a 100% best decision I ever made, 100%. Really? Be oedd yn wahanol te ynglyn â yr academy versus schools approach? T'mo, oedd e'n ysgol pryd o'n i na, nawr yn rugby academy. Pa mor, be yw'r pwyslais ar y rygbi? Pa mor aml o ti'n ymarfer fe pethau? Ie, yeah, so maen nhw jyst yn wahanol i lefydd eraill. Dwi'n meddwl maen nhw'n prioritiso eich addysg, ond hefyd maen nhw eisiau prioritiso eich rygbi hefyd. So, yn syml, ar pob prynhawn di Mercher pan mae'n y gêm, mae does neb sy'n chwarae yn yr academy yn cael unrhyw gwersi, so maen nhw ddim yn colli ar unrhyw beth. So bydd y gwersi nhw'n gweithio o gwmpas y rygbi a mae'r rygbi yn gweithio o gwmpas yr addysg, so mae cyd-fynd yn rili really dda, chwarae teg i nhw, a dyna beth fi eisiau. A mae fi'n rili really ofnus os fi'n mynd i Cymoedd, bydd fi'n colli allan ar wersi fi, a'r un peth gyda os fi'n aros yn yr ysgol, a bydd dim gyda fi y lefel o rygbi a yeah, yn union hynna, just wnaeth nhw rhoi pob cyfle i fi, y cyfle gorau i fi, a nhw massive, massive rhan o development fi trwy fy rugby career. Ie, yeah. Allen ni drafod Glan Taf am byth, ond well symud ymlaen. Iestyn, ti moyn gofyn cwbl o gwestiynau mwy am beth ti, wel, falle'r cyrsiau sydd tu ôl i fe? Ie, yeah, so be oedd nesau i ti, Josh, ar ôl gadael Glan Taf? Wyt ti wedi symud, wyt ti wedi aros dy Caerdydd neu mynd i Scarlets? So, o'n i dal gyda'r Gleision, y Gleision nôl then, Cardiff Blues, so nes i, so byddai'n dweud hwnna, ond ie, yeah, so ces i blwyddyn dda, y blwyddyn cyntaf yn yr under 18s program, a wedyn daeth yr ail blynedd a doedd pethau jyst ddim yn mynd yn cywir i fi, so nes i trio'r gorau fi, nes i roi popeth mewn i ymarfer. Dwi'n meddwl just different coaches' opinion oedd e, so nes i roi galwad i coaches a just dweud, "Yeah, I'm just not happy anymore, not enjoying my rugby." So nes i a phone call, nes i ddweud fel, "I'm done, I don't want to play anymore, just happy to stay with school." A maen nhw'n dweud, "No, just train harder," ond I wasn't getting anywhere, so yeah, nes i wneud y penderfyniad yn hwnna, just chwarae i'r ysgol a wedyn gobeithio mynd nôl i'r clwb, ond funny enough, cwpl o diwrnodau nesaf, wnaeth Kev George o Scarlets rhoi galwad i fi, ofyn i fi mynd lawr, a wnaeth nhw cynnig contract academy am 4 blynedd lawr na, so es i lawr i Scarlets am 4 blynedd a great 4 years. Ac eto, so ar ôl 2 blynedd, the whole coaching set-up di newid completely achos results, unfortunately, ond yeah, just, dwi'n meddwl exactly yr un peth fe, but just coach's opinion, a des i allan gyda dim contract extension cael pro, ond fel chi'n gwybod nawr, fi nôl gyda Ponty a fi'n hapus eto, which is what it's all about. Ie, yeah, ti sôn dy symud na i Scarlets, so i chwarae tymed bach dy Llanelli yn Indigo Prem. Beth oedd y profiad na o chwarae i clwb fel Llanelli yn yr Indigo Prem? Mae bach yn wahanol i be mae bydd pobl yn meddwl. So es i trwy'r system yn chwarae Llanelli, a nes i really joio, eblaw am blwyddyn diwethaf, blwyddyn diwethaf yn real, real struggle, fel chi'n gwybod. Llanelli ddim yn clwb ragor achos just yr arian a popeth fel yna sy'n dod mewn i fe. Fi'n eisiau mynd mewn i fe yn detail, ond yeah, cefais i'r cyfle i chwarae yn erbyn tîmoedd gwych fel Caerdydd, Llandovery a tîmau fel yna. Ond yeah, os chi'n edrych ar y season Llanelli blwyddyn diwethaf, blwyddyn cyn ni, perfformiadau just yn warthus, i fod yn onest â chi, ond gobeithio bydd rhywbeth yn dod nôl i Llanelli yn yr dyfodol, ond dwi'n meddwl dwi'n cael cyfle gwych a gwell nawr gyda Ponty, a gobeithio ni'n gallu mynd ymlaen nawr i cael season gwell. Ie, yeah, ti'n mwynhau dechrau ti dy Pontypridd, herwydd mae'r canlyniadau felly ddim wedi fod yna ar y dechrau, ond mae nhw wedi newid dros y cwpl o wythnosau diwetha, so ti wedi mwynhau y dechrau yna? Ie, yeah, yn union. Cafon ni dechrau da yn erbyn Caerdydd. A wedyn wnaethon ni gostwng tipyn bach yn erbyn Glynebwy a Llanymddyfri ac Casnewydd hefyd, fi eisiau siarad am hwnna achos yna'n bad, bad result. Ond ni wedi bownsio nôl, ni wedi ennill 3 games ar y trot. Cafon ni buddugoliaeth dda yn erbyn Abertawe. Buddugoliaeth gwych yn erbyn Aberafon. A ni ar ei llinell ni am tua 20 minutes straight, just flat out full on defence. Oedd y work rate o'r bechgyn yn gwych. A wedyn wnaeth ni cario ymlaen a trwy curo Caerfyrddin ar teledu, a wedyn yn anffodus oedd y gêm yn erbyn Merthyr wythnos diwethaf yn off, ond mae gen i cyfle arall nawr i mynd 4 ar y bounce yn erbyn RGC wythnos yma. Ie, yeah, fi ddim ond dweud unrhyw beth, ond yr unig gêm oedd fi ddim wedi cael dros y tymor oedd erbyn Casnewydd. Falle bod fi'n bach o charm dros yr wythnos y diwetha, ond wel, ti'n sôn amdano'r gêm fel yna. Pryd ti wedi clywed y newyddion fel y gêm bant, a fel mae hwnna'n effeithio fel y gêm sydd wedi cael ei call off, fel dweud, mor hwyr yn yr wythnos? So, i fod yn onest, o'n i bach yn lwcus achos o'n i wedi colli boys i aeth mynd i Dubai Sevens. So, doedd ddim gyda ni y tîm gorau ni'n gallu cael, os eisiau dweud hwnna. Ond os chi'n edrych ar y tîm Merthyr, neu lle nhw, so gall y result mynd either way, ond oedd, wnaethon ni, wel, o'n i really eisiau chwarae, i fod yn onest, even if it was freezing, o'n i eisiau chwarae fe achos, well, obviously, fel ti'n dweud, y momentum sy'n gyda ni, ni eisiau trio mynd 4 ar y bounce nawr a wedyn 5 ar y bounce, ond ie, yeah, dwi'n meddwl mae'n mynd i effeithio ni. Mae gen ni ymarfer fory, ni wedi ymarfer tro'r wythnos, a ni'n tight group, a gobeithio mae'r momentum yn parhau. Ie, yeah, gêm yn erbyn RGC yr wythnos, ydy pawb yn y garfan edrych ymlaen am y gêm yna? Ie, yeah, 100%. Ti'n gwybod, falle RGC bach yn tawel blwyddyn yma ar y foment, ond chi'n gallu dweud hwnna gyda ni fel y dechreuad ni wedi cael ei, ni wedi colli Casnewydd, fel dwedais i, allan o Ddyfri a Glynebwy, a by nhw eisiau dod nôl o'r results sydd ddim wedi mynd y ffordd nhw hefyd, so yeah, mae pressure ar y ddau tîm. Ie, yeah, ga i gofyn un cwestiwn am beth ti dy gico ti, oherwydd mae hwnna wedi bod yn elfen enfawr ohono dy perfformiadau mor bell, ti'n yn erbyn Caerfyrddin, dyna, fi'n credu ges ti chwarae'r y gêm yn y gêm na, do? Yeah. Oherwydd, ti'n oedd cico di mor berffaith. Be ti'n neud? Mae pawb yn sôn amdano fel Lee Halfpenny mae'n cymryd ei hun i fel pe bai yn cico nôl gytre. Lle ti'n meddwl bod ti yn cico? Wel, funny enough ti'n dweud Lee Halfpenny, ond mae fe wedi bod yn massive, massive help i progress fi. So, blwyddyn diwethaf, Oedd e'n really, really helpu fi. A'r blwyddyn cyn ni pan oedd e'n dal yn injured yn mynd trwy ei rehab e am ei ACL injury. A wnaeth e helpu fi yn, yn y 20, y 20 system hefyd. A ddim massive, massive help. A just small little detail things fel, gweud for example, mae'r gwynt yn cryf. Fel arfer byddai'n fel arfer byddai'n aim o tu allan y post, ond wnaeth e ddweud wastad inside the post, inside the post and just back your strike a dyna be fi'n mynd gyda nawr ac wel, mae'n gweithio kind of, so ond dwi'n cofio cefais i chat gyda Kevin George, ex-Scarlets carry manager. So blwyddyn cyntaf fi yn y Prem, oedd y percentage fi'n really, really low, ac nes i ofyn, "What can I do?" A oedd yn dweud, "You got to ymarfer, you got to train, you got to train, you got to work on your weaknesses," a dyna beth nes i, ac oedd Lee Halfpenny yn massive help hefyd gyda Rhys Patchell yn enwedig pan fi yn Glan Taf, fi Rhys Patchell yn dod mewn pan oedd yn injured, bydd yn mynd i Scarlets ymarfer, bydd yn dod syth i fi a helpu fi hefyd pan fi yn yr ysgol, so maen nhw wedi bod yn massive help a and I can't thank them enough. Ie, yeah. Dim, chwaraewyr dim rhy ffôl i dilyn yn traed nhw, efe. Yeah. Nes ti sôn, so, mas o'r ti, ti wedi mwynhau ware cefnwr eleni, neu teimlo bach yn rhwystredig bod ti ddim wedi cael y gymaint o cyfle fel maswr? A bit of both. So, pan nes i arwyddo gyda Ponty, o'n nhw'n dweud wrtho fi fod, well, y cwestiwn wnaethon nhw ofyn, "Do you consider yourself a 10 or 15?" I was like, "10, I'm a 10." Ond nes i ddweud, os ti really angen help, fi'n gallu mynd i'r cefn hefyd, achos wnaeth Llanelli helpu fi. Gwella gêm fi fel 15, so mae'n y dau opsiwn i fi, mae gyda fi 10 a 15, so yeah, 100% mas o dyna lle fi eisiau chwarae, ond fi'n helpu y tîm allan a gobeithio pan mae'r holl boys yn dod nôl o'r anafiadau, mae gen i Nico, gobeithio pan bydd e'n dod nôl, neu a Garen Smith, Ryan Wilkins, pan maen nhw'n nôl fit, gallu mynd nôl i, a wel, cael y cyfle i mynd nôl i 10 hefyd. Ie. Yeah. Bach fwy wedyn am y dyfodol fuan, lle mae'r amcan ar gyfer Ponty eleni? Fel ni wedi sôn, chi wedi curo bron pawb o dan i chi, ond pawb uwch ben chi wedi colli mor belled. Ife, oes dal y gobeith i gyrraedd y pedwar ucha? Ie, yeah, wel, os ti'n edrych ar y canlyniadau, fel Pont-y-pŵl yn enwedig wedi dangos bod nhw'n gallu cystadlu. A chwaraeon ni nhw yn pre-season, a wnaethon ni curo nhw, so ni'n gwybod bod ni'n gallu cystadlu gyda tîmoedd mawr, a yn enwedig cartref pan mae gyda ni y support yna tu ôl ni. Ond ie, yeah, fel dwedais i, ni wedi pretty much curo pob tîm sydd o dan ni, a gobeithio ni'n gallu dechrau aim for the stars a gobeithio cystadlu gyda tîmoedd mawr fel Llanymddyfri a Caerdydd a Glynebwy, Casnewydd, yeah, gobeithio Casnewydd yn rhyw ffordd, especially after the last result anyway. Ie. Yeah. Un ola falle o fi, y crys syth tu ôl i ti. Wel, pob crys, os ti'n gallu esbonio pa crysau sydd 'da ni, so i bobl sy'n gwrando, i'r chwith mae 'da ni crys y Gleision, i'r dde, fe Glan Taf yw hwnna? Ie, yeah, mae gen fi un Glan Taf a Llanelli yn fanna. So, a wedyn Cymru, crys cyntaf fi Cymru fanna, 20s, a Gleision a wedyn Rhondda Schools yn fanna wedyn. Ie. Yeah. Be, yr un canol wedyn, mae fe'n pride of place fel pe canol. Ife, moment fwyaf ti ar gael rygbi, ti'n credu? Ie, yeah, 100%. Just, oedd e'n bach yn surreal pan es i ymlaen yn erbyn yr Eidal lan yn Parc Eirias, ond ie, yeah, pan cefais i'r cap hefyd ar ôl, oedd e'n proper, proper surreal moment a ie, yeah, fel dwedais i, 100% the best moment of my life, achos dyna beth chi'n chwarae am, chi anelu am y stars, chi'n anelu chwarae dros eich gwlad, a dyna beth nes i yn yr oedran fi, so ie, yeah, 100%. Ie, yeah, Josh, ti ddim yn mas i'r Eidal am y tournament na, dy'r 20s efo, fi wedi cofio. Ie, yeah, so es i allan yna, os ti'n gweld fan'na, mae gyda fi na, sorry, bod yn show off. So wow. Fi'n lwcus, really lwcus i cael crys, fi methu cofio enw fe, ond yn proper South African name, oedd e'n lovely, lovely name, ond nes i swapio crys, crys du fi gyda boi o De Africa. So ie, yeah, fydd o'n yn aros gyda fi am gweddill y bywyd fi anyway. Na, sut oedd y tournament i ti fel, fel profiad yn mynd mas dy, dy carfan i, i Eidal a, a chwarae cwpl o gêm mas yna? So yeah, I think profiad dda. Bach yn rwystredig achos dydyn ni'n cael y cyfle i ddechrau, ond cefais i fair amount o game time a dwi'n credu pan es i mlaen nes i gwneud impact. A nes i ddim colli cic, you know, every kick went over, a nes i wneud beth fi, be oedd angen i fi wneud. Wnaethon ni ennill 3 gêm gyntaf, a wedyn, yeah, cafon ni bach o surprise yn erbyn De Africa pan chwaraeon ni nhw. So, ond yeah, just y profiad o chwarae y tîmoedd yna a chwarae dros Cymru yn rhywbeth really special. Yeah. Nes ti sôn am gêm 7 bob ochr fyna bach yn gynt fyd, o bois fel sydd wedi mynd mas na i Dubai Sevens. Os, os gobeith dy ti i, i warae bach fwy 7 bob ochr neu 15s yw'r yw un i ti, ti'n credu? A ie, yeah, bydd, dwi'n meddwl y haf yma, achos yr holl peth yn eich digwydd lawr gyda Scarlets, a just pethau ddim yn mynd o ffordd fi, dwi'n meddwl, just yr haf yma, just joio mynd ar gwyliau a just joio aros i ffwrdd o rygbi am tipyn bach. So, ond na, fi'n nôl mewn i fe nawr, fi'n joio, fi'n hapus, a gobeithio nawr fi'n cael y cyfle i chwarae i Glantaf Goats yn y haf, achos maen nhw wedi gofyn fi a Glantaf all the way yna. Ie, yeah, pwy arall sy'n chwarae? Pwy yr enwau falle byddwn ni'n gwybod? Ioan Davies o Dreigiau, Jay Jones, Sevens player, so yeah, big names, really big names. Ie, yeah, na, fi'n cofio Ioan. Cwpl o cwestiynau byr cyn ni symud ymlaen falle. Chwaraewr gorau ti wedi whare da? Wff. Oh, mae'n y cwpl, ond fi'n methu. Oh. Fel blaenwyr fi methu dewis yn union, ond fi wedi chwarae gyda Daf Jenkins, a fi wedi chwarae gyda Chris Chuns, a nhw probably y chwaraewyr gorau fyna, ond. Oh. Yn y cefn, Cam Winnett sy'n chwarae gyda Gleision nawr, so nes i troi Rhondda gyda fe, a holl ffordd lan i fyna. Oh, wow. Ie, mae. Ydy Cam yn siarad Cymraeg? Pwy eto, sori? Ydy Cam yn siarad Cymraeg, Gwyneth? Ie, nes i troi'r ysgol gyda fe, so ma fe'n blwyddyn yn llai na fi, ond nes i troi popeth gyda fe, nes i chwarae yn yr un clwb â fe Treorci a ysgol Rhondda a popeth fel yna hefyd. So ie, mae e'n siarad Cymraeg hefyd. Fi wedi trial wneud cyfweliad efo e'n Gymraeg, oedd yn trial osgoi fi, so trial rhywbeth to. Be amdano yn erbyn, pwy yw'r enw mwyaf neu y chwaraewr nes ti'n mynd, "O, oh, waw, oedd e ar lefel uwch"? Nes i, so, blwyddyn diwethaf, nes i chwarae yn erbyn Bristol Bears mewn friendly, so oedd e'n last minute call-up achos oedd Sam Costello wedi cael dead leg, so des i mewn ar y bench. A pan des i mlaen, nes i chwarae yn erbyn Harry Randall a Piutau, oedd Piutau yn unbelievable. And they just, ddim ond yn friendly, ond then unbelievable, probably un o'r nhw ddau, 100%. Neu Suleiman Hartzenberg o Stormers mae'n chwarae nawr, ond daeth e i Coleg Llanymddyfri, so nes i chwarae am Glantaf yn erbyn fe. A hefyd nes i chwarae gyda fe yn y Scarlets yn yr 18s, a nes i chwarae yn erbyn e pan oedd e'n chwarae i SA Schools lan, lawr yn, allan yn yr Eidal. Do, ie, yeah, nes i glywed amdano y stori na, bod y cwpl o nhw, credu arall yw Feinberg Gomatulu yn dweud, yeah. Boys yn chwarae fel 12 i Stormers, mae fe, wel, mae fe'n anhygoel am beth mae 20 mlwydd oed. So. Yeah. Yes, beth arall ti cyn i ni symud ymlaen i gemau'r penwythnos? Y popeth, I think everything covered, fi'n meddwl. Falle. Wel, dechreuwn ni dy Scarlets falle. Josh, wel, nes ti lwyddo i wylio'r gêm gan bod y gêm Ponty bant ar y penwythnos? Ie, yeah, dwi'n gwylio pob gêm. Dwi'n gwylio, dwi'n dwi really hoffi gwylio Gleision a Scarlets achos mae gyda nhw llawer o boys ifanc nes i tyfu lan gyda, chwarae gyda, so dwi'n hoffi gwylio nhw. Gêm really dda i gwylio, chwarae teg. Ond chwarae teg y Scarlets yn just digon mewn i un o'i bod Gleision wedi cael cardyn coch, ond gêm dda i gwylio. Ie, yeah. Oedd e'n gêm wych o'n i'n meddwl, fel beth ti'n gweud, oedd yn 20 munud cyntaf o'n i'n meddwl bydde Caerdydd yn ennill gan rhyw 50 pwynt a siarad i Josh Adams ar ôl y gêm, oedd e'n gweud rhywbeth tebyg, o'n nhw'n credu felly byddai'r gêm mas drosodd erbyn hanner amser. Oedd bach o fe a Matt Sherratt, o'n nhw'n gweud falle oedd Caerdydd 'di mynd get ahead of themselves, maen nhw'n gweud yn Saesneg, a complacency. Iestyn, wyt ti'n credu bod hwnna'n achos, bod Caerdydd 'di mynd, credu bod nhw'n mynd i ennill gan gormod o bwyntiau? Ie, yeah, falle, oedd yn tebyg i gêm cwpl o flynyddoedd yn ôl, nath Caerdydd sgori cwpl o geisiau, wedyn nath Scarlets ymateb nôl, fi'n credu i'r diwedd, oedd Scarlets i ennill gan rhyw 3 pwynt. So, so yeah, oedd beth o'r tebygrwydd na hefyd dros y penwythnos, ond pob clod i Caerdydd oedd ymateb nôl yn yr ail hanner, oedd hwnna'n bwysig, oherwydd nhw wedi colli dyn gan y cerdyn coch i Ellis Jenkins, a wedyn falle dros hanner amser gall y Scarlets ymateb nôl ar dechrau'r ail hanner a ennill gan llawer o bwyntiau, ond pob glod i Caerdydd, nhw wedi ymateb nôl yn y trydydd cwarter mewn rhyw ffordd, ond oedd ddim just digon dyn nhw i ennill, i mynd mlaen a ennill y gêm, a Scarlets di ymateb nôl y dwy cais yn y chwarter ola a ennill y gêm. Ie, yeah, fi'n credu pob tro nath Caerdydd sgori pwyntiau nath Scarlets ymateb bron syth bin, cais Steff Evans syth ar ôl cic De Beer, a cais, wel, cais cyntaf Gareth Davies yr un peth. Josh, be nes di o ymosod y Scarlets a falle yn enwedig seren y gêm Ioan Lloyd? Ie, yeah, chwarae teg i Owen, oedd e just ar top yn y chwarae fel gyda fe bags and bags of time ar y pêl. Dwi'n meddwl y peth oedd y Scarlets yn cael dros y Gleision, just y momentum, just offloads, just pethau bach fel yna, oedd e just curo nhw rownd y cornel, a dyna beth wnaeth ennill y gêm, dwi'n meddwl, yn y diwedd. A chwarae teg i'r Scarlets, wnaeth nhw dda, a daeth Ioan Lloyd, Oedd Ioan Lloyd yn rhoi'r momentum hwnna i nhw, chwarae teg. Ie, pryd chi'n colli blaen asgellwr yn amddiffyn, mae fe'n rhoi llawer o amser i'r deg, yn dyw e? Fi'n siŵr ti wedi profi hwnna dy hun. Ie, yeah, 100%. A chwarae teg, wnaeth he really, really took it well. Didn't really back off, just constantly on the front foot, a ddyn nhw roi sniffi i'r Gleision. I Caerdydd, sorry. Ie, yeah, sawl blwyddyn yn hŷn na ti oedd e yng Nglan-taf? Oedd ti na pryd oedd e yna, neu? So, pan es i Glan-taf, naeth o a'i brawd a symud i Clifton, so o'n i'n blwyddyn yn hwyr i gwrdd nhw. Ah, reit. So, ddoe ni ddim wedi gweld chwarae ddo. Oedd, ie, ond ie, oedd e'n wych ar y penwythnos. Yes, be nes ti o'r gerdyn goch? Cos mae'n ma bod bach o drafod am hwn, ond oedd Matt Sherratt oedd e'n cwyno, wel, nid cwyno i fod yn deg, oedd e wedi gweud bod e'n gallu gweld pam oedd e'n cerdyn goch, ond oherwydd yn ddiweddar, os mae pobl ddim yn cwmpo ar ei pen, mae fe fel arfer ddim yn cerdyn coch. O ti'n synnu oedd e'n cerdyn goch? Fi'n credu, os wrth gweld y tackle, os ti'n rhoi e fel out of context fel mewn ffordd, fi'n credu mae fe'n gerdyn coch, ond mae'r Dan Davies fi'n meddwl sydd 'da'r pêl ar y pryd, mae fe'n trio osgoi rhywun ar y llawr, so mae fe'n neidio dros y chwaraewyr sydd ar y llawr, a fi credu mae dim llawer o amser yn Ellis Jenkins wneud unrhyw beth. Mae fe jyst mynd am y tackle, a mae fe'n anffodus o'r aspect na. Ond mae rhaid fod bach o fel duty of care i roi y chwaraewyr chi'n taclo lawr yn ofalus fel mewn rhyw ffordd. So mae fe fel, os chi'n, o safbwynt na, mae fe'n un anodd iawn i wneud penderfyniad. Fi'n gallu gweld pam mae fe'n coch. Fi'n gallu gweld pam mae pobl yn dweud, o, oh, dyle fe bod yn cerdyn melyn. Ond fi, I think I'm edging towards cerdyn coch ar y foment. Just, well, oherwydd mae fe ddim wedi rhoi e lawr yn saff o gwbl mewn rhyw ffordd. Ond fi'n gallu gweld pam mae cefnogwyr Caerdydd yn cwyno dy'r penderfyniad i roi y cerdyn goch. Ie, yeah, fi, o beth sydd wedi digwydd yn ddiweddar, fi'n gallu gweld pam bod e'n bach yn syndod o fod yn gen y goch, ond yn fy mateb i'n wreiddiol, oedd e'n dacl wael. Sa'n gweud bod tackle, Ellis Jenkins, fel mae pawb yn gweud, dim fath o chwaraewr yw e, gyda'i ceryn coch cyntaf i yrfa broffesiynol e yw e. Felly, yeah, siom, ond chwarae teg i Scarlets am gymryd mantais o hynny. Lle mae'r regions fel pe bai mor belled, cos oedd Rob Lloyd o'r media manager Scarlets eitha bwysleisio taw nhw nawr sydd yn ar flaen yr Welsh Shield fel pe bai eleni, ers ddim Ewrop ar ôl i. Josh, beth ti wedi wneud o berfformiadau'r regions? Rhanbarthau, fi'n stryglo am y Cymraeg fi. Yeah, os ti'n edrych ar yr canlyniadau, mae'r mae, mae, mae Caerdydd wedi cael canlyniadau dda fel curo nhw y Stormers, so oedd yn real shock i weld nhw'n colli Scarlets gartref wythnos diwethaf, ond bydd yn interesting i weld sut maen nhw'n gwneud yn Ewrop wythnos yma nawr i weld fel yn enwedig y Gleision yn erbyn, sorry, ddim y Gleision, Rygbi Caerdydd yn cystadlu yn erbyn Toulouse, a'r un peth i Scarlets yn erbyn Castres nhw'n chwarae, dwi'n meddwl, nhw. Yeah, so bydd e bach o, cys, it'll be a bit of a challenge for them, and we'll see how that goes now, and yeah, dwi'n meddwl maen nhw wedi cael dechreuad araf a gobeithio nhw gyd yn gallu dechrau cael bach o momentum nawr a dechrau curo'r timoedd mawr, a, wel, mae bach o her i nhw anyway. Ie, yeah, nes i weud cyn i ni ddechrau recordio, falle dyna'r foment o ti ddim mynd i siarad, Josh, am byti, mynd i gael ti fynd cyn i ni drafod teithiau Caerdydd a Scarlets mas i Ffrainc, oherwydd mae fe'n mynd i fod yn challenge enfawr i nhw, yn dyw e? Ie, yeah, os ti'n edrych ar y tîmoedd mewn Ffrainc, y holl tîmau, hyd yn oed y rhai sydd ar gwaelod y tabl yn y top 14, maen nhw gyd yn gwych i gwylio a maen nhw'n just yn chwarae free rugby fel Fiji type of thing, Barbarians, so bydd e'n challenge mawr i nhw. Ie, yeah, mae cwpl o Fiji da Castres ar y penwythnos, fi'n gweld Leon Nakarawa, mae fe ar fainc, mae Botitu ar y, yn y canol, a mae, yeah, mae Castres yn licio taflu bêl o gwmpas, so bydd yn braf anarth iawn i'r Scarlets. Felly, newn ni adael ti fynd os ti moyn, Josh. Ond ar gyfer weddill y flwyddyn, pob lwc i ti. Os gobeith i ti am faint o bwyntiau ti'n mynd i sgori, neu ti'n ti rhoi rhywbeth fel yna i fel, neu cadw percentage ti lan cico? Ie, yeah, so os ti'n edrych ar y stats nawr, dwi'n meddwl fi'n tua 10, wel, rhwng 10 i 20 pwynt tu ôl Matt Jarvis o Pontypool, so goal fi yw cael, just keep up with him a gobeithio cymryd drosto fe soon a ennill y comp yna anyway. Ie, yeah, iawn. Pob lwc i ti am weddill y flwyddyn, pob lwc i Bontypridd hefyd, a diolch yn fawr am cymryd yr amser. Gwych, diolch yn fawr am cael fi. Diolch, Josh. Josh. Pleser cael Josh Phillips mlaen ar y pod. Oedd yn ddiddorol drafod â fe, wrth gwrs. Sawl dewis anodd mae fe wedi gorfod wneud yn ystod ei yrfa, on'd yw e? Ie, yeah, falle ni ddim yn sylweddoli faint o penderfyniadau mae chwaraewyr yn neud fel oedran ifanc. Fel ni wedi sôn 'da Josh just nawr, dy symud ysgolion pryd fe'n symud mewn i'r chweched dosbarth a wedyn cael y newyddion dy Caerdydd a wedyn ffeindio, wel, ffeindio clwb arall trwy'r Scarlets a wedyn ddim cael beth y fe, wel, eisiau dy Scarlets a nawr symud nôl i Pontypridd. So mae fe'n diddorol i gweld faint o penderfyniadau sy'n cael ei wneud i chwaraewyr ifanc mor gynnar cyn iddyn nhw mynd lan at y lefel uwch. So, yeah. So, fi wedi siarad â Josh dy gemau Pontypridd a mae fe'n ma ma chwaraewyr really dda yn y Indigo Prem. A mae fe'n, ma fel ti wedi sôn just nawr, mae fe'n pleser i siarad iddo. Ie, yeah, a ma, ti'n gallu gweld yr aeddfedrwydd mae'r dewisiadau hwnna'n dod. T'mo, fel ti'n gweud, y dewis cyntaf, mae fe'n neud e'n 15 mlwydd oed. T'mo, mae hwnna'n dewis anodd iawn i adael ffrindiau siŵr o fod i symud i glwb gwbl, wel, glwb, ond ysgol gwbl wahanol. A wedyn teithio nôl ac ymlaen i'r Rhondda pob dydd. So, ie, yeah, pob lwc iddo fe dros weddill y tymor. O'n i wedi sôn bach am Gaerdydd yn erbyn Scarlets, ond beth am y ddou gêm arall? Dreigiau, oedd yn, wel, to, fel wnaethon ni sôn wythnos diwetha, anodd iawn y taith i Dde Affrica. O'n nhw'n ware yn erbyn 14 dyn am sbel mawr yn y gêm na, a nathon nhw perfformo'n eitha dda, fi'n credu, y cwpl o ceisiau, um, wel, cwpl o ceisiau dda, i fod yn deg, a nath dynnu sylw. Ie, yeah, Aaron Winnick wedi job yn really dda am y cais cynta. Fi credu mae fel bach o Superman fel rhyw ffordd. Dy'r dyr gwallt hefyd, fi credu mae wedi wneud fel inspired a generation fel rhyw ffordd, ond um, yeah, fe wedi wneud job yn really dda dy'r cais cynta yna, er fod y dreigiau lawr i un o'r bedwar, 14 dyn ar, ar y foment na. Ond fi'n credu dy'r pac y, y Lions, fi'n credu fe'n rhy gryf i'r dreigiau. A ni wedi gweld yn erbyn y Sharks yr wythnos cyn, oedd cwpl o problemau yn y scrum. A wedyn, pryd nath y gêm fod ar ben, nath y Sharks roi mwy o bwyntiau arno. Roedd y penderfyniad cerdyn coch yn cywir yn y gêm hwnna, hefyd. Roedd e'n bach yn failed charge down attempt, fi'n meddwl, gan yr Elren. Fi ddim yn siŵr beth fe'n ceisio wneud ar ôl gwylio fe tro cynta. Ond, ond ie, yeah, er fod nhw wedi colli un o'r flaenwyr, oedd y pac, mae'r pacs tîm, tîm oedd i gyd o De Affrica, maen nhw gyd yn gryf, a maen nhw dyfder, er fod falle mae rhywun fel Steven Kitshoff di ymuno Ulster, mae Mae Bongi Mbonambi dal 'da Sharks, mae Frans Malherbe, fi ddim credu mae fe wedi dod yn ôl 'da Stormers eto, falle mae wedi symud fi, fi wedi anghofio am, am, am fe. Os ma, mae 'da ti RG Snyman, mae fe, mae fe 'da Munster, ond mae cwpl o, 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 o newyddion yn dweud fydden ni'n mynd o'r Bath tymor nesaf, so mae hwnna'n mynd i fod yn un diddorol i, i weld dros y, dros y dyddiau nesaf. Ond er falle mae'r chwaraewyr sydd yn chwarae yn UAC, dy'r Lions neu, neu, yeah, well, neu, neu'r Bulls hefyd, falle maen nhw ddim yn chwarae dy'r tîm Springboks, ond maen nhw dal chwaraewyr really dda, fel chwaraewyr clwb. A maen nhw, ma nhw dal yn gryf yn y parc, a dyna beth mae swydd, swyddau nhw. So, Sam Warburton wedi dweud pryd nath y, y Llewod, y Lions Tour, y cwpl o flynyddoedd ago. Mae'r mae De Africa, maen nhw'n cael plan A, a os mae fe ddim yn gweithio, maen nhw'n dal yn neud plan A. So, a fi credu mae yna lawr y tîm oedd i gyd yn wedig yn URC. Mae, mae rhaid dal pac gryf dy, dy tîm o De Africa, a, a mae, mae pob un ar fod, mae da, da un. Ie, yeah, ie, yeah, yn sicr. Ie, yeah, profiad anodd dyn nhw mas yn De Africa, ond yn credu dath nhw nôl heb, heb golli gormod, fi'n credu, o, o, didn't lose too much face yw'r yw, yw frawddeg Saesneg, byddwn ni'n gweud, a o'n i'n credu hwnna oedd yr achos, a yn enwedig yn yr ail gêm, nath nhw ddangos be maen nhw'n gallu gwneud. Y Gweilch, nath nhw fynd a ail dîm, fel nes di ragdybio. Wel, fi'n fi cwyno bod bach o inside information 'da ti, ond anyway. Ond be nes di o berfformiad y Gweilch, oherwydd o'n nhw'n agos iawn at fuddugoliaeth mas yn Benetton, a falle oedd e'n cyfle oedd heb gael ei cymryd? Os ar dechrau'r ar dechrau'r wythnos, wel, pryd ni wedi gweld y tîm yn go iawn ar dydd Gwener a gweld y tîm Benetton, o'n i'n meddwl, right, rhaid i fi wneud super, super, super brew predictions fi, fel fi'n wneud pob wythnos, a fi eisiau wneud rai am y Europe eitha gyflym ar ôl wneud y pod yma, ond, ond o'n i wedi wneud, o'n i wedi rhoi Benetton gan llawer o pwyntiau, fi credu rhoi 20 fi credu ni'n rhoi ar y diwedd, so yeah, I'll hold my hands up, o'n i'n anghywir. Ond a, a ni'n meddwl mae'n mynd i fod yn, yn her anodd i'r tîm ifanc na. Ond oedd y tîm ifanc na, nhw wedi troi lan a chwarae really, really dda. Gyda chwaraewyr bach mwy o brofiadol oedd yn y tîm, rhywun fel Morgan Morris, oedd yn fel captain, oedd yn really dda. A wedyn, chi'n gweld y chwaraewyr ifanc sydd jyst i dechrau fel gêm, a cwpl o gemau, rhywun fel James Fender. Oedd e'n Rhys Davies, bach mwy o profiad y fe yn yr ail reng, oedd e'n chwaraewyr dda, er na sy'n rhoi cic-osb eitha twp i ffwrdd yn yr hanner cynta. Ond mae chwaraewyr fel Morgan Morris, Rhys Davies, Kieran Williams, wnaeth e chwarae gêm dda. Luke Morgan, fi credu yw gêm gorau tymor e. nos Sadwrn diwetha. Um, a wedyn mae chwaraewyr ifanca sydd 'da'r profiad falle am y ar ail dro neu drydydd dro dechrau gemau dros, dros y rhanbarth. Maen nhw yn dechrau profi a, a, a dechrau dangos y, lef, y lefel bach mwy uwch. A mae rhywun fel, fel nath i sôn, James Fender, fi'n fan fawr o James Fender, er fod yn ystod y gêm Scarlets, nath y um, commentator S4C alw e'n Sam Fender am ryw feswm. Ond oedd hynna wedi digwydd. Um, ond ie, yeah, mae fe'n ail reng wych. Um, fi gallu gweld pam y, fi gallu gweld pam y fe a Adam Beard yn ymarfer gyda'i gilydd, herwydd mae Fender yn gwneud job yn really dda yn, yn y sgarmes. A wedyn, oedd un, oedd un wedi dal, dal, uh, dal allan rhyw fath, oedd Tristan Davis fel chwech. Um, oedd hi dod bas, a, a, allan o'r fainc yn erbyn y Scarlets. Fi credu dim ond tro cyntaf wedi dechrau gêm i wasi. Um, mm. A oedd ni'n meddwl oedd e'n really dda, oedd e'n brysur iawn. Uh, oedd helpu, help dy Morris a Harry Dydd, so un, unwaith eto chwaraewyr arall oedd wedi chwarae'n dda. Um, so ie, yeah, mae ma profiad yna dy'r gwych. Er fod ni wedi colli Dan Edwards yn gynnar iawn, um, mae ma cwpl o whispers yn dweud mae dim ergyd i pen oedd e. Mae'n credu bach o winded ar ôl y hospital pass na dan, um, dan Morgan Morris. Mae hwnna'n uh, introduction really dda i, uh, i rygbi ar y lefel yna, dy'r hospital pass na. Mae Fekitoa yn edrych i wneud y tackle pryd mae fe'n rhedeg 5 milltir uh, i ffwrdd a mae fe'n charger mewn i wneud y tackle. Ond, um, ond wel, just yn gan y, y 20 munud oedd e wedi chwarae, ni'n gallu gweld pethau positif ganddo fe. Mae fe mor druenus i glywed y, y newyddion Max Nagy o'r gwmpas yr, yr wythnos. Yn enwedig nath e sgori rhyw 10 munud cyn yr anaf. Um, mae fe wedi bod un o'r chwaraewyr rili really dda dy'r gweilch dros y tymor. Ond, fel nath di sôn, um, falle un wedi mynd i ffwrdd, ond yr carfan mor, mor uh, inexperienced fel maen nhw'n dweud, maen nhw'n i dysgu llawer am y gêm na. Ffordd, t'mod, fel maen nhw'n mynd i dysgu a ffeindio ffordd i ennill gemau nesaf pryd maen nhw'n mynd i chwarae nesaf. A, a, a nawr, a mae, mae, mae chwarae yn Benetton, mae, mae hwnna'n her. Mae, mae nhw wedi bydd i Stormers, nhw wedi cael gêm gyfartal yn erbyn Munster. Um, a a mae fe, mae fe ddim siom i mynd mas i'r Eidal a colli nawr. A mae, herwydd mae ddwy tîm yn, yn tîm dda. Ond mae, mae llawer o, o, o gwersi mae'r mae gwyll falle, wel, mae'r carfan ifanc na yn mynd i, mynd i dysgu. A Luke Scully fel 13, mae hynna, fi'n credu mae dim llawer wedi sôn amdano hynna. Maswr mae fe yn, a fi'n credu mae wedi chwarae bach fel uh, deuddeg, ond tro cynta, gêm cynta fi'n meddwl fel yn y pris 13, a cwpl o um, tackles really dda yn amddiffyn. A, a er fod wedi rhoi y cic na cyn y, y, y reply nôl oedd i bwntio bant uh, pen Owen Williams a Bennett yn sgorio off y llinell, oedd, oedd wedi cael gêm dda. Ie, yeah, o'n i'n mynd i gweud am beth i Luke Scully, o'n i'n meddwl oedd e'n eitha um, aeddfed, o'n i'n meddwl, fed 3 ar 10. Oedd e'n berfformiad aeddfed a, a da iawn da fe. Um, fel nes i sôn, chwaraewyr eraill, Harry Deaves, os, os oedd e'n wario unrhyw garfan arall, fi'n credu falle bydde cyfle 'da fe i ddechrau dros y rhanbarth, er bod saith, saith dda 'da Scarlets a, a Treigiau a, a Caerdydd hefyd. Ond um, mae ma fe'n um, ma fe'n chwaraewr o fri, a fi'n siŵr, fi'n fi edrych ymlaen i weld sut bydd e'n ddatblygu hyd yn oed yn fwy. Um, James Fender, fan mawr yn barod, um, yeah, oedd e'n wych ar y penwythnos yn ei meddwl. Ond, ie, yeah, y cwpl o gamgymeriadau yn hwyr yn y gêm, ni'n meddwl, ond ie, yeah, y golled na o, o Dan Edwards a wedyn Max Nagy, oedd hwnna'n uh, gath hwnna effaith enfawr o'r gêm oherwydd oedd Max Nagy yn achosi broblemau o fri i Benetton, mae'r gais nath y sgori, oedd e'n torri, oedd e'n cico'r bêl nôl yn bell, a unwaith ath e bant o'r car, yn credu collen nhw bach o strwythur, a nath nhw gorfod symud um, bois o gwmpas yn y cefn, ddodd Harry Houston mlaen fel asgellwr yn credu, a uh, fe Iestyn Hopkin ath yn gefnwr yma? Ie, Ie, yeah, yes, un o bump o'r llyfrau oedd yn y garfan i, i fod yn onest, a to put that in. Ond, ie, yeah, bump blwyddyn ysgol, ond ie, yeah, fi'n credu fe wedi symud i cefnwr, a wedyn Houston di mynd man ar yr asgell, a wedyn nath Houston cael anaf hefyd ar ei gêm gyntaf dros y round. Oh. Nath Ruan Kruger, sydd yn rhif 9 fel, fel trade, oedd e allan ar asgell pryd nath Benetton sgori cais ar y diwedd. So, er fod y perfformiad mor dda, colli tri chwaraewyr yn y, yn, well, yn y, back, yn y backfield, oedd, oedd yn, oedd yn job yn dda i, i, i dal ati mor hir. A mae fe jyst mor anffodus. Os oedd un oed os oedd falle Houston ar y ca, mae, mae fe allan ar asgell, falle, so, mae rhywun Krug, fi ddim credu mae rhywun Krug ydi, er fod nawr mae wedi mynd nôl i Cheetahs i chwarae gemau yn y Challenge Cup, neu'r dwy, um, dwy arall o'r Cheetahs. Na, fi ddim siŵr o faint o amddiffyn nath e wneud ar yr asgell yn yr wythnos lan i gêm na yn erbyn Benetton, herwydd that's like a, a break glass if emergency case, that is. Ond, yeah. Ond ie, yeah, mae, ma fe mor anffodus i, i colli tri anaf mewn un gêm a colli'r gêm yn y funudau olaf. So, ond mae'r mae carfan am mynd i dysgu. Ie, yeah, gobeithio bydd Max Agi'n wella yn fuan. Uh, um, fi'n siŵr bydd Iestyn yn gweud hwnna hefyd. Um, mae fe'n dewara mor dda, mor belled, a mae fe siom i weld e'n mynd off da anaf. Um, Ie, yeah, a y symudiad ola yna, o'n i moyn gweud, fi'n siŵr oedd Morgan Morris 'da dwylo ar y bêl. O'n i moyn gweud e. Um, ond ar y foment fi'n credu bod um, dyfarnwyr moyn rhoi y mantes i'r tîm sy'n ymosod a falle ddim cweit digon i um, yr, y, y dyfarnwr ar y dydd. Um, penwythnos ma, mae fe'n mynd i bod, um, wel, dwy... Ma, ma, fi'n credu bod yn dwy, dwy tîmoedd, mae ma dwy, uh, sorry, dyna ni'n dechrau to. Mae dwy carfan i'r i'r pedwar ranbarth, fi'n credu. Tîm sy'n chwarae i ffwrdd o gatre a tîm sy'n chwarae gytre, oherwydd Mae Dreigiau'n ware yn erbyn Oyonnax a fel arfer mae tîm ar Ffrainc yn y Cwpan Her, maen nhw ddim yn rhoi tîm gorau nhw mas. Maen nhw ddim a ots am beth yw'r Cwpan Her fel arfer. Falle mae gobaith 'da Dreigiau ti'n credu o, o fuddugoliaeth penwythnos 'ma? Ie, yeah, gobeithio, ond oedd yr un peth di digwydd tymor diwetha pryd nath nhw chwarae Pau. Oedd oedd Pau di colli, um, fi'n credu oedd nhw wedi colli head coach nhw gan rhyw um, suspension yr wythnos cyn. A nhw wedi dod i Rodney Parade, gwneud cwpl o newidiadau i'r tîm, a nhw wedi ennill. So, Mae'n wedi gwneud yn siŵr pa, pa tîm mae, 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 mae Oyonnax neu, neu Castres, herwydd mae Santiago Arata ddim yn chwarae i nhw, an, a fi yn fan enfawr o fe. Um, ond, um, ond ie, yeah, fi credu mae'r mae cwpan her yn, yn, yn chance really dda i tîmoedd Cymru i gystadlu. Um, yn enwedig Scarlets a, a Scarlets a'r Gweilch, um, herwydd fi credu mae, mae bach mwy o gryfder dy'r ddwy tîm na i, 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 um, i gymharu â'r Dreigiau, ond mae Harry Ackerman ar y fainc i'r Dreigiau. A os, os chi'n nabod fi, fi wedi dweud ar dechrau tymor, falle gadw llygad mas am Harry Ackerman. Fi credu mae fe ar uh, gêm gyntaf dros y Dreigiau ar y penwythnos. Um, so pob lwc i fe. A, um, A ie, yeah, mae'n ma, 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 ma profiad dda. Uh, fel, fi ddim credu mae, mae llawer mynd i roi bach o ots am pa tîm mae'r tîm o Ffrainc yn mynd i dod, a, dod, dod allan de. Mae, mae Castres, fi credu maen nhw'n drydydd yn y, yn y top 14 fel maen nhw'n dweud. Um, Oyonnax yn 11th, fi'n meddwl. A mae Gweilch yn trefili Montpellier wythnos nesaf, a Montpellier reit lawr o gwylod y tabl. So mae hwnna'n mynd i fod yn diddorol i weld. Ond, on, on, wel, mae Gweilch, mae Gweilch yn chwarae'r ben ddim eto, so mae, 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 mae chance i nhw i roi, roi pethau'n gywir o'r wythnos diwetha, ond, ond mae chance i'r i'r Scarlets a Dreigiau cael fuddugoliaethau yn erbyn tîm oedd y Ffrainc. Ie, yeah, uh, cytuno. Um, am, um, am y tro cyntaf, ni'n gallu trafod tîmoedd, oherwydd fel arfer ni'n uh, uh, recordo hwn cyn uh, tîmoedd dod mas. Uh, felly, yna fynd trwy dreigiau yn, yn, yn gyflym. Yr enwau i, i amlygu falle, Ryan Woodman nôl yn ware fel chwech, braf gweld e nôl ar ôl dechrau tymor mor dda. Oedd e'n ware i, t'mod, mae fe heb ware llawer i Dreigiau, ond pryd bynnag mae fe'n ware, fe wedi bod yn eitha, wel, fi wedi joio perfformio ar e, fe i, i ddweud y gwir. Lloyd Fairbrother a Elliot Dee yn y rheng flaen. Rhodri Williams a Will Reid fel yr haneri a Steff Hughes wrth gwrs yn gapten. Um, nes i sôn, Harry Ackerman ar y fainc. I, i Oyonnax, um, ti wedi gweld yr enwau mor belled? Ti wedi gweld tîm Oyonnax neu ti heb gweld e? Na, fi ddim. Fi, Braw fi ti. Pwy yw'r chwaraewr i'r Alban sy'n chwarae i, i Oyonnax? O, oedd, um, oedd un cyn uh, chwaraewr cyn Munster ddyn mas yna. Fi'n credu oedd Darren Sweetman, fi'n credu oedd e mas yna cwpl o flynyddoedd yn ôl, ond i'r Alban. Um, o, o, fi, o, ble, ble mae Sam Hidalgo Klein dyddiau yma? Na, nid Sam. Mae fe, ma fe ar y fainc un o'r tîmau Ffrainc ar y penwythnos. Um, fi'n ffili cofio pa un. Um, so, mae fe, ma fe rhywle. Um, o, un ar, ar Alban. Oh. Um, y blaenwr. A, ni, ni eisiau clyw, um, blaenwr. Fi'n creu aeth e ar daith y llewod. Fi'n eitha sicr. Un o'r Grey Brothers, un o'n nhw wedi symud mas? Na, ath o daith y llewod i, i Dde Africa. Oh. Brawf anodd hwn, ond ni ddim yn gwybod bod e'n mas na i fod yn deg. Please, please. Um, fi ffili cofio pa, pa rai o'r Alban oedd ddim yn mas na. Oedd Hogg na, oedd Van der Merwe na. Ali Price na, nawr mae fe wedi mynd o Glasgow. Um, Clyw, clyw ola i ti, rhain blaen. Zander Ferguson, mae fe dal dy Glasgow. Um, Oh no. Oh, it's, it's gonna, oh, it's gonna be one of those where you kick yourself after the answer comes back. Mwy Oh, oh, go on then. Rory Sutherland. Oh, oedd e'n Ulster tymor diwethaf dde? Ie. Yeah. O'n i ddim yn gwybod fe'n mas na. Mae fe, ie, yeah, mae fe'n ware i Oyonnax ar y penwythnos, yn ogystal â Steve Maffey, um, sydd ei ware yn y Prem am blynyddoedd, wrth gwrs. Um, yeah, so cyfle i'r Dreigiau, fel nes i sôn, um, Scarlets, mae fe'n mynd i fod yn brawf anodd iawn. Castres yn trydydd yn y, yn y, y top 14. Maen nhw heb golli gytre ers Chwefror. Um, un, uh, be, ti'n gwybod be yw'r record Scarlett yn erbyn Castres? Na, na fi ddim. Play 2-1-2. Heb golli yn erbyn Castres o'r blaen. Um, er, y tro diwethaf ni ware, mae fe nôl yn 2011-12. Um, a oedd Jonathan Davies yn ware pryd ni, a mae fe dal i ware yn gapten tro ma. Um, mae fe nôl dros y ranbarth. Um, Ie, yeah, o'n i'n gobeithio byddwn ni weld ambell i newidiad arall gan Castres, ond mae dal cwpl o chwaraewyr enwog 'da nhw, um, fel wnaethon ni sôn, Leonie Nakarawa ar y fainc, Pierre Popelin, maswr nhw, mae fe ar y fainc, ond mae fe'n mae fe'n seren, ond e, fi wedi gweld e'n chwarae cwpl o weithiau eleni. Vilimoni Botitu, os, um, os mae rhywun yn dilyn Fiji yn ystod Cwpan y Byd, fe oedd um, maswr Fiji erbyn diwedd Cwpan y Byd oherwydd anafiadau. Um, ond ie, yeah, fi'n credu bydd e'n brawf anodd iawn i'r Scarlets. Be, be ti'n credu o gobeithio nhw mas yn um, Castres? Falle, falle pwynt bonws, oherwydd mae'r ddwy di mynd i licio taflu'r bêl o gwmpas. Ie, yeah, yn y dyddiau, a fi ddim ond i dyddiau hyn, ond y dyddiau diweddar yn, yn Ewrop, pryd oedd y, y fform, cyn oedd y fformat di newydd, so oedd grwpiau, grwpiau, the old school groups, fel maen nhw'n dweud, y, y ddwy, y ddwy competitions, ond oedd, oedd y fformat oedd ennill gemau catre, a gobeithio chi gallu dwyn pwynt neu ddwy oedd i gemau i ffwrdd. A fi credu os, of course, os mae, os mae Scarlets falle targedu gêm na mynd mas i ennill, ond mae, ond mae, mae Castres yn, yn lle anodd iawn i fynd. Um, so, so gobeithio, os maen nhw'n gallu dwyn pwynt neu ddwy, bydden nhw bydd yn canlyniad really dda, os nhw'n gallu ennill, bydd yn canlyniad wych. So, so falle os maen nhw'n gallu pigo lan pwynt o ddi gatre, wedyn chi'n chwarae gêm yn erbyn y Black Lion, y tîm o Georgia wythnos, wythnos wedyn, a mae, mae, mae bach o chance chi i, i mynd trwyddo'r grŵp. Ie, yeah, um, os mae unrhyw un yn gofyn y cwestiwn, beth sy'n fwy anodd na trefeili mas i Castre yn y Cwpan Her? Wel, gofyn Caerdydd, oherwydd maen nhw'n trefeili mas i Toulouse i ware nhw yn Cwpan Pencampwriaeth Ewrop. Um, maen nhw wedi gwneud eitha cwpl o newidiadau. Unrhyw un oedd yn gwrando i bodlediad um, Cardiff, Cardiff podcast, y rap, um, Cardiff Central podcast, bydden nhw wedi clywed um, sôn bod yn sicr bydd Alex Mann yn ware ar y penwythnos. Dyw e ddim. Felly, newn ni symud mlaen. Ond, gêm gynta i, um, wel, broffesiynol i Lucas de la Rua dros y ranbarth. Um, mae fe wedi bod yn seren i'r dîm dan ugen yn diwedd. Mae fe'n ware mewn rheng ôl, wel, ifanc rhan fwyaf, dy fe a Mackenzie Martin yn ogystal â Shane Lewis Hughes yn symud nôl i hoff safle fel chwech. Um, beth ti'n neud o hynny? Ie, yeah, edrych mlaen gweld Delarue chwarae. Ni wedi cofio gwylio fe yn y tîm Caerdydd Academy, um, under 18 dwi'n meddwl, a oedd um, wedi chwarae i Caerdydd yn erbyn y Gweilch yn Aberafan. A oedd Morgan Moss chwarae wythwr i'r Gweilch, a oedd Delarue wedi ennill sir yn y gêm. So, so a fi'n credu mae wedi cario ymlaen ei, ei, ei development fe rhyw ffordd, a, a mae fe'n pob heddi dechrau, dechrau cyntaf fe yn erbyn tîm fel Toulouse, mae fe'n profiad wych. Yn gobeithio mm. mae fe'n gallu cael gêm dda i, i, i gwneud yn siŵr fod, fod y profiad yna un wych. A mae fe'n, mae, fe, mae, mae Mackenzie Martin dy fe hefyd, ond fi'n credu mae tîm Toulouse na falle rhy gryf. Ie, yeah, just falle. O'n i'n edrych pwy maen nhw'n ware yn y, yn y, y rheng ôl. Thibaut Flamand a Anthony Geronge yw'r dwy, dwy o'no. Felly, um, pob lwc. Um, yn ogystal wedyn, chi'n symud ymlaen, mae Richie Arnold ydych chi, mae, mae Vaca ydych chi, Cyril Bay, Dupont, Ramos fel maswr, Thomas Ramos, Retier, Peter Aki, Lebel a Blair Kinghorn wrth gwrs sydd newydd symud draw o, o'r Alban. Um, yeah, mae hwnna'n mynd i fod yn dîm gry, all ennill y tournament gyfan, os ni fod yn, os ni fod yn wir. Um, felly, mae fe'n mynd i fod yn brawf anodd iawn i Gaerdydd, ond mae yna elfen positif i Gaerdydd, wrth gwrs, Owen Lane yn ôl ar ôl anaf i'w asennau. Um, fi'n siŵr bydd pawb yn falch o weld e'n ôl mewn crys Caerdydd, um, falle Cymru yn y dyfodol hefyd. A um, o chwaraewyr fel Ben Thomas a Harry Millard nôl ar ôl anafiadau bach oedd, oedd nhw mas am y penwythnos yn erbyn Scarlets. Ie, yeah, um, taflu bel o gwmpas yn gobeithio, gobeithio am y peth gorau, falle yr un peth a nath nhw wneud cwbl o flynyddoedd yn ôl mewn y gemau yna, lle oedd gymaint o chwaraewyr ar goll, ti'n credu yw hwnna'r gobaith i Gaerdydd? Ie, yeah, falle, jyst gwneud yn siŵr bod e ddim yn colled drwm ofnadw. A os maen nhw'n gallu aros mewn y gêm am amser hir, wel, mae fe'n mynd i fod yn, yn, yn gêm dda i weld. A canlyniad dda i Caerdydd, os maen nhw'n gallu dwyn bwynt neu ddwy, wel, mae'n mynd i fod yn wych. Os maen nhw'n gallu mynd mas na ennill, wel, mae'n mynd i fod yn... Uh, wel, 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 mae'r gêm diwetha nhw, nhw wedi ennill 28 pwynt i ddim. So, uh, yeah. Wel, so, so, uh, so mae Caerdydd dy, dy bach o momentum na yn, the, in the old head-to-head. Ond falle mae rhywbeth o yw uh, Covid i gwneud bach o, uh, bach o help dy'r gêm na. Ond, uh, ond ie, yeah, mae'n mynd i fod yn, yn gêm anodd i nhw uh, am y penwythnos. Dim byd, dyr, dyr, dim byd o broblem dy'r dyr tîm maen nhw wedi dod mynd mas â, ond mae, mae just tîm Toulouse yn, yn rhy gryf. Ie, os mae pobl ddim yn cofio y fuddugoliaeth enwog 'na i Gaerdydd, yym y rheswm yw oedd e ddim 'di cael ei chwarae oherwydd yy Covid 19 yn camp Toulouse a felly gath yym gath Caerdydd y fuddugoliaeth. Yym gorffen 'da'r y Gweilch te gytre i Benetton, yym Newidiadau i'r Gweilch fel o'n i'n disgwyl, yy rhai 'di cael eu gorfodi fel o'n i 'di sôn, Iestyn Hopkin yn dod mewn, Iestyn Hopkins, sori, yn dod mewn fel cefnwr yn lle Max Nagy. Um, George North nôl yn canol y ca, braf gweld e'n nôl yng nghrys y Gweilch. Um, ar y draul, well, Owen Watkin yn symud mewn a uh, Kieran Williams yn colli mas a Luke Scully fe wnaethon ni sôn. Um, A hefyd, chwaraewyr eraill, Jack Morgan yn ôl yn y rheng ôl. Mae'r ma rheng ôl na'n gryf yn dweud. Nath ni weld e yn chwarae mor dda yn erbyn y Scarlets, Rhys Davies, Jack Morgan a Morgan Morris. Ond hefyd, rhaid sôn am James Fender sy'n cael ei le. Mae fe'n um, ma fe dechrau dod, wel, yn rhannol oherwydd anafiadau'r Gweilch, ond yn rhannol oherwydd ei perfformiadau, fi'n siŵr. Ie, yeah, mae fe'n neud, um, mae fe'n neud um, penderfyniadau Toby Booth yn anodd. Oherwydd mae dydy tri clo sy'n chwarae really dda ar y foment. Um, mae Fender, mae Davies a mae Adam Beard hefyd. A fi credu faint o profiad mae Beard yn nawr, fi credu mae rhaid iddo fe dechrau. Mae fe'n ma fe gadw'r llinellau a, a, a mae fe'n ma fe neud y, y, y unseen work, fel, fel, fel nath pobl yn dweud. A mae fe'n ma fe gorfod symud Davies i chwech, a mae fe'n ma fe'n ma fe problem wych i gael. Mae Davies dy extra line-out option, oedd e'n gwneud cwpl o turnovers yn y gêm yn erbyn y Scarlets, a mae Fender gallu dod mewn a wneud ei, wneud ei job e, a, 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 a gobeithio cyfuno fel, wel, mae fel dwy reng a un yn y reng ôl, ond fel rhyw ffordd, fel tri clo yn just mynd am y, y pac Benetton, ond ond ie, yeah, mae Owen Watkins yn mynd mewn i Chris Duddeg, mae, fi credu mae bach o knock dy Kieran Williams, mae Toby Booth wedi dweud yn y, yn y presser yn yr wythnos yma. So gobeithio mae fe'n nôl yn, yn gyflym, herwydd mae, mae fe'n chwaraewyr pwysig i'r Gweilch. Ond ie, yeah, profiad unwaith eto, profiad da i James Fender. Mae Gareth Thomas yn dechrau unwaith eto, a um, mae Nicky Smith ar y fainc. Ond ie, um, yeah, mae tîm mwy gryf dy Gweilch a gobeithio maen nhw'n gallu falle nelu ar y cwpan her yma, herwydd tymor diwetha nhw wedi chwarae rili really dda yn y cwpan y pencampwriaeth a bydd i tîmoedd fel Montpellier a Leicester a bron y bydd i Saracens yn mynd i roi gêm eitha dda mawr a rhoi bach o, bach o ffrait iddyn nhw. A, a ia, gobeithio maen nhw'n gallu wneud, wneud job yn dda yn y cwpan, cwpan her flwyddyn yma. Ie, yeah, gobeithio. Um, yn erbyn Be tîm Benetton, sef uh, tîm Ryan O'Smith wrthnos ma, um, ond dal Padovani o Dogwu uh, ar y tafe yn y, y tri ôl, mae hwnna'n eitha dda. Jacob Omanga yn cario ymlaen fel maswr, mae fe wedi yn dda iawn. Uh, y canolwyr gry iawn, iawn, uh, da Fekitoa a Brex wrth gwrs. A um, nes ti sôn yn gyn, uh, gynharach amdano Sam Hidalgo Klein? I Benetton mae fe ar y fainc. Oh. Dyna lle mae fe. Ie, um, yeah, ni wedi gweld ar ryw team sheet. Or, or, well, mae'n hau gweld Trydan neu X ar prynawn, prynawn dydd Iau neu dydd Gwener. Mae'n mae just filled y team news o, o bob man. So, yeah. uh, o'n i cofio gweld Hidalgo Klein rhywle, o'n i ffili cofio ble. Ie, yeah, mae fe'n rhan o 6-2 split, fel maen nhw'n gweud, um, oherwydd opsiynau rheng ôl Benetton, sef uh, maen nhw'n dechrau da Negri, Lamaro a Lorenzo Cannone, a mae dyn nhw Halafihi ar y fainc. Felly, um, tipyn o opsiynau fyna, rheng ôl gryf gystadlu da, rheng ôl cryf y Gweilch. Um, be am amcaniau ti felly ar gyfer y penwythnos yma? Pwy ti'n credu um, Y Gweilch, fi'n credu allan nhw cael y canlyniad yn erbyn Benetton, tîm Benetton sydd ddim yn ennill gan llawer, ond yn ennill eleni. Ie, yeah, fi credu ni'n mynd i gweld dwy fuddugoliaeth, o, oh, ie, yeah, dwy fuddugoliaeth pan wythnos yma. Um, allan o'r pedwar. Um, fi credu mae Caerdydd yn mynd i fod, fi credu mae Toulouse yn mynd i fod rhyw gryf i Caerdydd. Um, fi credu mae Gweilch yn Benetton yn mynd i falle fod un o'r gemau'r penwythnos. Herwydd y ddwy dîm na yn mynd at ei gilydd, fi'n credu mae'n fod yn, yn brwydr really dda a gêm agos. Um, a gobeithio nawr mae Gweilch nôl adre yn, yn Abertawe, felly maen nhw'n mynd i gael bach mwy o momentum a ennill y gêm tua 5, 3-5 bwynt fi'n meddwl, rhywbeth fel yna, ond bydde fi ddim yn, yn, ddim yn sioc fawr os mae Bent yn mynd i, mynd i ennill y gêm na, oherwydd nhw wedi gwneud e blwyddyn diwetha. Um, fi credu mynd fod yn anodd i Scarlets, Ashton Cast. Um, fi credu mynd i colli yn hwnna yn anffodus gan ryw 70 bwynt. Fi credu mynd i roi brwydr dda i nhw, ond fi credu mae, so, mae pob tîm Ffrainc dy, dy pac fel rhyw ffordd. Er, er, er falle maen nhw'n rhoi chwaraewyr di-brofiad, mae, mae, mae dal bach o bŵer yna. Ddim yeah. fel tîm o De Affrica, ond mae, mae dal rhywbeth yna. So fi credu mae nhw'n mynd i falle bod rhy gryf er fod y tîm Scarlets, falle ni'n gwneud cwbl o newidiadau, ond fi credu cast yn adre. Os oedd y gêm yn Llanelli, falle bydd yn cael ei wahanol. So Cas gan rhyw 7 pwynt, a wedyn Dreigiau i ennill gan rhyw... O, gan rhyw 70 pwynt fi'n meddwl. Fi'n credu mynd i cael fuddugoliaeth dda. Falle mwy nac mynd i roi bach mwy o bwyslais ar y, ar y top 14. So, so yeah, Dreigiau i ennill, Gweilch i ennill. Scarlets i fod yn agos, a fi, yeah, fi credu mynd i fod yn prynawn eitha tawel i cefnogwyr Caerdydd sy'n mynd mas i Toulouse, herwydd bydd Dupont yn bydd Dupont a Co yn mynd i cael prynawn eitha mwynhad, fi'n meddwl. Ie, yeah, bydd e'n braf anodd i nhw. Ie, yeah, fi'n cytuno, fi'n credu all Benetton ennill a yn erbyn y Gweilch ar y penwythnos. Ond ie, yeah, un cwestiwn arall cyn i ni adael, nid quiz question yw hwn, ond pwy yw dy ffefrynnau ar gyfer Cwpan Pencampwriaeth yr Her yn gyntaf falle, a'r tournament gyfan yn Ewrop? Dy'r un pencampwriaeth. Fi credu, er fod nhw ddim wedi cael dechrau da i tymor yn y top 14, La Rochelle yn mynd i fod lan yna. Ennill y ddwy tournament diwetha. Leinster gatre dyn nhw heddi. Well, yeah. So mae hwnna'n i fod yn brawf mawr i nhw i gweld os maen nhw gallu ennill a, well, ennill tri ar y spin. Fi'n credu mae Racing mynd i fod rhywle in the mix fel rhyw type sy'n Kolisi dyn nhw. So, maen nhw'n mynd i fod lan yna. A ww, fi ddim yn siŵr, falle rhyw tîm fel Munster, herwydd so mae Munster eitha dda o ennill gemau knockout fel rhyw ffordd. Fi'n credu mae Saracens mynd i fod yn y mix er fod falle tîm oedd Saesneg falle ddim mynd i fod lan yna. Fi'n credu mae dal tîm dda dyn nhw mewn rhyw ffordd a mynd i fod rhywle. So falle La Rochelle, falle, fi ddim siŵr os mae La Rochelle Leinster gallu chwarae ei gilydd yn yr eto yn y final, falle dylai beth, dyna beth ni'n digwydd. Toulouse, yeah. Sôn nhw. So fi'n credu mae cwpl o tîmau yn agos, a mae mynd i fod yn really diddorol tuag at diwedd y tournament i gweld pwy sy'n mynd i chwarae pwy a pwy mynd i ennill y gêm yna yn y Cwpan Pencampwriaeth. Yn y Cwpan Her, fi credu fe'n... Fi ddim yn siŵr, hefyd, fel ni fi sôn y tîm o'r Ffranc, maen nhw falle ddim yn troi lan yn y gemau cynta. Ond pryd mae'r pool stages, pryd maen nhw wedi gorffen am y gemau knockouts, maen nhw'n troi lan, a maen nhw falle cymryd y tournament bach mwy yn difrifol. So os mae Montpellier mynd i... Os mae Montpellier sort allan ei canlyniadau yn y top 14, a nhw gallu ennill un neu ddwy gêm yn Ewrop, maen nhw yn y rounds, y knockouts, ond mae tîm dal dda dyn nhw, wedi ennill y top 14 cwpl o flynyddoedd yn ôl. So mae dal rhyw dîm na rwle, a fi credu mae bach o eisiau ffeindio allan ble mae'r tîm na, felly gyfuno nhw unwaith eto. So os maen nhw'n mynd trwyddo a gael momentum, maen nhw'n mynd i fod yn un o'r tîmau felly sy'n mynd i fod yna. Benetton, fi'n credu mae Benetton mynd i fod yna. Mae fe'n chance really dda i nhw i roi bach o statement fel dy'r Eidal, wel, i gyd, a felly Zebre. Mae Sharks mynd i fod yna. Fi'n credu un o'r ffefrynnau yw Sharks y tymor yma, dy'r Springbok contingent na. Wedyn mae Clermont. A wedyn dwy dîm o Gymru falle. Pwy oer? Gall un o'r Scarlets neu'r Gweilch, hyd yn oed y Dreigiau. If we're being really optimistic. Ond gall un o'r Dreigiau na, Scarlets a'r Gweilch falle mynd yn dwfn yn y cystadleuaeth yma. Fi'n credu mae'r pac y Gweilch yna. Os maen nhw'n gallu ennill cwpl o gemau, mynd trwy'r knockouts, mae hanes dy Gweilch yn colli gemau knockouts. Os maen nhw'n gallu rhoi hwnna ar ben y tymor yma, bydd yna'n wych. A pwy oer, os maen nhw'n gallu cystadlu yn erbyn y tîm yma, ni wedi gweld nhw bydd i Montpellier a Leicester Tigers tymor diwetha. Who knows what maen nhw'n dweud, ond fi credu Sharks yn ffefrynnau am y Cwpan Her. De Montpellier, Clermont, a ie, yeah, falle un neu dwy tîm Cymru. Ie, yeah, sa'n sa gweld Montpellier yn ennill eleni, fi'n credu maen nhw'n mynd i ganolbwyntio ar trial aros yn top 14. Sharks, fel ti'n gweud, fi nhw fyna fi'n siŵr. Gweilch, fi'n fi ffansio cyfle dyn nhw os maen nhw'n gallu cael dros y voodoo fel pe bai o peidio ennill gemau knockout. A fi'n mynd i weud un o ffefrynnau fi yw pwy bynnag sy'n ennill gêm heno yn y Cwpan Her rhwng Clermont a Caeredin. Fi'n credu un o'r dimoedd 'na, pwy bynnag sy'n ennill y gêm 'na, fi'n credu mae cyfle da 'da nhw i i i i fynd ymlaen a a a fod yn fuddugol. Yym a wedyn Cwpan Pencampwriaeth, fel ti 'di gweud, La Rochelle yw, fi'n siŵr, yw'r ffefrynnau fel maen nhw wedi bod. Toulouse hefyd, fy nhw fyna, neu o gwmpas y Leinster, yr un enwau, ond falle enw arall, Stormers. Um, os maen nhw'n gallu bod yn fuddugol yn erbyn Caerlŷr, yng Nghaerdydd, uh, di Sul, sy'n mynd i fod yn brawf ia, anodd iawn, fi'n siŵr. Os maen nhw'n gallu bod yn fuddugol fyna, fi'n credu allan nhw fynd yr holl ffordd, oherwydd mae gymaint o dalent yn nhw um, yn y tîm na, chwaraewyr ifanc, ond hefyd chwaraewyr brofiadol iawn sydd yn serenu wythnos wrth wythnos. Um, diolch yn fawr Iestyn, os, os, oni bai bod unrhyw beth arall i ni sôn amdano, sa'n credu bod e. Bod e. Felly diolch yn fawr iawn am rando i ni ar y podlediad, diolch yn fawr i Josh Phillips a o ran safbwynt Pontypridd a, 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 a So mae fe'n mynd i, wel, ei brofiad e fel chwaraewr ifanc yn dod trwy y system yna. Um, diolch yn fawr am wrando, gewch chi dilyn ni ar gyfryngau gymdeithasol, fe ni wedi sôn yn barod, um, a hefyd gwrando i'r podlediad ar um, BBC, well, BBC Sounds, well, na, dim bod felly. Gallu ni gwrando i'r bodlediad ar... Um, fi'n gwrando i'r gorfod i sgrwmffordd. Gallu ni gwrando i'r bodlediad ar Spotify, Apple Podcast, neu weld ein gwyneb ni. Wel, falle chi ddim moyn, ond gallu chi weld ein gwyneb ni ar YouTube hefyd. Ond ie, yeah, am, am y foment yma, diolch yn fawr i Iestyn a diolch yn fawr am wrando. Hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.